Horas, Horas, Horas. Marhade Bataun Dojolma, karya Nixon Sinaga. Debatado manopa jolma, hajolmao do bangso Batak. Nabadia jalana tumibo hahomionna, pangguruan haporsiaon Banua Gijang. Bangso Batak dito pa debata mula ni hajolmaon. Didolok toba di pusuk buhit. Martupahon parbinotoan hadibataon. Asa marpinopari mar hanguluan jala di odingi. Si odingi todi doho pamatang do debata. Dilehon hanguluan hobart uhum ni hasiangan. Rodi sadok tudu-tudu na mangatur. Habonaran pataridahon sada bangso na balga. Bangso hasadara ni debata mula jadi na bolon. Manopa sa luhut portibi hanguluan. Na manguluhon akka si jolo-jolo tubu. Saat tu hatorusan oparanna. Tuksura dang mapultak dolo toba. Manang aha mana masa turi-turian bangso Batak. Nasa ise botosa denggama mangaradoti. Asa gabe suman tupassur mual hanguluan. Holong ni debata makukupi si jolo-jolo tubu. Harikotom marale ale tu hahomion si jolo-jolo tubu. Hahomion ni Tano Batak tau toba. Asa mula jolma Batak tu adat hadebataon tu adat habatahon. Horas, Horas, Horas. Pusuk Buhit 23 Februari 2022.